Jolo, yung commercial traffic natin. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Dahil kapag gumaan ang biyahe ng tao, mas mabilis umusad ang buong bayan. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. It's break time! Hi, hi, kabarangay! Welcome ha aton break time. An Himalung-aw ha Barangay. Yes, ngada kita hit ka-alas 4, di sugad kakulop nga ngada kita han ka-alas 5. Eksakto an aton yana oras. Hello, hello, dida ha mga barangay, maupay nga halag. Uy, kaupay tat panahon. Yana nga June 24. Uy, midweek. Break time. Yes, Hunyo 24, ngan adi nag-aari nga san iyo kahampang ha break time, Ate Ruth. Partners ta technical side, hira Chief Tech Joey Policarpio ngan hi Engineer RV Dadios nga nagliwas. Waray tapgas. Uy, maupay yana nga merienda, ano it tapgas. May padida. O, kumusta man? Ano it iyo merienda dida, mga ka-break time? Singabuton an tikabarato nga presyo han pakwan. May-ada ngani ha Aktinapo, dida han ligid han kalsada. Ma'am, tag-40 na la it kilo pakwan. Unanon ko mapagpalit nga tipasukma ak ngadi. Ngan hin, siyempre, dida hit mga naaanyaw la, ano, hin nanataran nga mga Indian mangoes nga crunchy and sweet and sour. Ano pa? Ala, sumati kami ngadi, ha? It iyo break time man dida. Uy, may-ada kita break time chika, kabarangay, ngan ka-break time, siyempre. Aadi man, ihahatag ko ha iyo kay special pa naman ini yana nga aton episode kay may-ada kita magigin bisita. Aton, siyempre, our very own. Surprise na la. Niyan, niyan, niyan. An aton la anay break time chika, aadi. Ka-break time, diin it im dream retirement place? Oh, di ba? Ubos kita hin nangangarap nga pag-retire, tapos may-ada kita kakadtuan nga lugar. Ma-settle kita didto, ma-enjoy hit aton retirement. So, hahain, diin it imo dream retirement place? Ngan hin kay ano? Kay ano nga siya it im pinipili? Maaram kam, ka-break time, it aton nasod Pilipinas in world's number one ha retirement destinations. Yes, Philippines is world number one retirement destination. Oo, di na kita magpipinahirayo kay number one kita baya ha bug-os nga kalibutan. So, hala, hain diin, siring pa, hain dapit it imo pinapangarap nga lugar nga adto ka ma-enjoy hit imo retirement? Ayan, ha. Uy, may-ada na pa naman mga nag-share han ira answers or sharing istorya mahiunong hit retirement, pwede gihap, ha. Didi hit akon timeline, may-ada na nag-share. Akon la anay i-acknowledge an aton early birds sa live stream. Hello, Floria Pombo Arevalo. Happy break time. Maupay iton snack, ate, nga saging nga sab-a. Padisan hin bulad. Aw, waray hit masama. Upod it hit aton retirement plan. Pananom hin saging, ano? Ngan paghimo hin bulad, kita ngahaw an maghihimo hini. O, hin-o pa dida it chika hit aton mga, uy, 11,000 viewers na pa dama. Balitaw. Thank you, ha. Siyempre, pakpakan ta naman an aton dida mga kangina pa iginkakaharampang ha ira radyo. Dida ha iyo tagsa nga panimalay. Maupay nga halag, happy break time. Sugad kan Ate Mirna nga retired na. Na-enjoy dida ha Punta Maria. Okay, asya iton ha, an aton pag-iiristoryahan, standby para han aton special guest nga son of Eastern Samar, particularly of Dolores. Okay. Papakianhan ta daw hiya kon hain it iya retirement, favorite retirement or plan niya, dream retirement place. Baying Jennifer, welcome ha break time. Idam Arlene han Canteros, uy, maupay nga halag, Idam Insi Ruth. Hinhidlaw na ha iyo, talagsa la tak sil-ing didi nga side. Happy break time ha at ngatanan. Maupay naman nasil-ing la, di ba? Islit nasil-ing, Idam Arlene. Pero pagtangpos yana, ah. Maaram ak busy ka. May-ada kamo mga events pagtaga panluto, ano, maupay iton. Parte hit pakabuhi. Awaw, aadi hi Val Israel Picardal Catalo Cabo. It akla dida kinikita ha, Val. Nasiring hi, happy break time, Ate Ruth. Grace and peace to you. Uy, thank you. Amen. Hi ako po, aba, uunahan kamo ha. Hi adi hi Val, ma-share. Hi ako po, it akon dream nga retirement place. Bisan la it didto hit am libong. Basta damo it tanom. Ay, correct. Mahangin ug mahuyayag it palibot. Kaupay, ano, inunahan kita. Sige, thank you, Val, ha, han imo pauna nga sharing. Bueno, ha aton naman pagtikang, siyempre, an aton la anay short prayer, di ba? Yana nga alas 3 pasado, magresa ngahaw kita hit aton pagdeek hit aton Makagarahom. Kay maaram na kita, ura-ura it kakinahanglan naton nga dumuek, tumawag hit aton Makagarahom, labi na hini yana nga mga nahinanabo, ano, hit aton nasod. So, sige, padayon kita. Amay nga Dios, nagpapasalamat kami, nagdadayaw han imo baraan makagarahom nga ngaran, dida kan Ginoo Jesu-Cristo. Amay, nagpapasalamat kami hini nga maupay nga kaadlawon ngan panahon nga imo ha amon iginbendisyon yana. Padayon kami nga nasarig hit imo pagtimangno, proteksyon, diri la hit amon kalugaringon, kundi pati hit amon mga loved ones, dida hit amon komunidad. Padayon namon nga idinadangop ha imo it amon nasod, Pilipinas, nga padayon ka, Ginoo, nga magpamuhat para hit kaupayan, para ha amon yana presente nga panahon ngan hit mga sumurunod nga henerasyon. Imo kami ginbendisyonan hini nga nasod nga mahusay, puno hin mag-upay nga mga natural resources, puno hin karikohan bisan pa ha mga tawo nga magnanong. Padayon kami nga nangangaraba para hit kamurayaw, hustisya, ngan katadongan mangibabaw ha amon. And Father God, maano man kabug-at hit mga burdens, hit mga hunahunaon yana nga panahon, amon ini tinutubyan ha imo. Tagi kami hin kusog. Kay imo saad nga ikaw an nahatag han kusog to the weary and peace to the troubled hearts. Kamurayaw, kalinaw para han mga kasingkasing nga dirudilain la it nakakabaraka, nakakahukon, nakakabido, nakakahadlok. Hi ikaw, Ginoo, it magpuno pinaagi han imo baraan nga Espiritu han amon kinahanglan ha tagsa-tagsa namon nga sitwasyon. Asya ini, Lord God, it amon yana pinapangaro ha imo. Labot la hit amon kalugaringon nga mga unspoken prayers. Natuo kami nga imo na kami pinamamatian ngan ginbabaton. Tagi la kami hin wisdom, tagi la kami hin patience, paghulat hit imo paggios. Ngan ginpapasalamatan namon it ngatanan nga imo binubuhat, bisan pa it diri mga kinikita nga imo binubuhat para ha amon kaupayan. Salamat, Amay, ha ngaran han Ginoo Jesu-Cristo, ini it amon pag-ampo. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ay, 17 minutos an nakalabay han alas 3. Bayang Jennifer, happy break time ha iyo dida ha Can-abong. Aida Sidro, maupay nga kulop, Te Ruth, didi ha Barangay Dinigpian. Maupay nga halag dida ha iyo ha Barangay Dinigpian. Happy break time. Uy, shout out kami didi ha Bisan Kon Mapaso. Shout out kan Ani, kan Lino, kan Daniel, Nonong, aadi nagpipinanmati hit aton programa. Hello, boys! Kaupay la, ah. Mga kuya dida ha Dinigpian. Nahampang ha at enjoy, ha? Kun ano man it iyo dida ginharampangan. Silot ba? Ay, daan yo sa Helena, didto ha Australia. Thank you han amen. Thank you, Aida. Okay, at this point, aadi na ha linya han telepono an aton special guest. Siyempre naman, an aton ini, sinisiring ko ha iyo nga Pride of Dolores. Connected na hiya ha Philippine Retirement Authority kon PRA. Asya nga igin-topic ta yana an pagtaga retirees, retirement, an pagigin number one han Pilipinas komo best retirement destination. Oh, di ba? Number one kita. So, aton pamatian, hain, Engineer RV, it akon pipindutan. Okay na, sige. Aton pamatian, aton i-welcome ha aton break time, makikihampang ha aton, waray iba kundi hi Attorney Antonio Tony Rivera. Para ha akon himano Antonio, hello, maupay nga kulop, maupay nga break time, mano, attorney. Hello, hello, Ruth. Yes. Maupay nga kulop ha imo. Sugad man it mga kaupod nimo dida ha DYES. Ngan ngatanan nga imo avid listeners, maupay nga kulop. Maiha nga Maiha na, ano? Pakabalik na, dati na kada ka DYES, natrabaho pa ka Kapitolyo. Agsub kita. Nagkakahampang kita pirmi dida it programa. Anyway, maupay nga kulop ha aton ngatanan. Yes, ay, kagwapo mo didi hit imo picture, ah. Senior na iton. Oo, papareho na kita didi nga side. Labot la kan Engineer RV kay millennial adi. Aton partner ha master control. Okay, so, Man Antonio, inin, nalilipay kita hini nga balita, ano, nga number one kita as a retirement destination of the world. Asya kay han last year, wara la hi balita. Nagin number one na an Philippines dinhi ha Asia. Gin-award iton han TRIPRI, usa nga organization based ha Singapore. Pero yana nga number one na internationally in the world. So, nagin medyo matunog at it amon ngani GM, pirmi na-interview na didi. Oo, nakadto ha usa namon nga station ha Radyo Pilipinas. United Kingdom based naman ini nga nag-gather hin mga information, survey nga tanan among 20 countries. 20? Dinhi, 20 countries. An mga top retirement destinations ini. Before, an Philippines, nakada han top 10 pirmi, number 4, number 3, pero last year ngada yana, medyo swinerte tayo. So, yun. So, congratulations, Thank you, thank you. Mano Tony. Briefly, attorney, ipakilala ha am iton imo opisina nga Philippine Retirement Authority kay han kagudtian pa kita, wara man kita hini bati. Di suga ano it NFA, ano nga hadto pa. Maaram na kita han NFA. Iton PRA, baga, suga hin bag-o la, no? Diri ini masyado kilala kay, pero internationally, kay it marketing hini, nakadto in different countries, mga expos. Asya iton nga medyo kilala. Pero dinhi ha Philippines, kay it aton man gud hini mga client, mga foreigners man gud. So, di man gud Pilipino, di kun type sugad GSIS nga mga retirees ta mga Pilipino. Ini nga government-controlled corporation ini, attached yana hiton Department of Tourism. Ginhimo ini han panahon pa ni President Marcos Senior to generate foreign reserve para pumasok it dollar. Dollars. Kay han hadto, kulang pa kita hin OFW. So, kulang an aton dollar reserve. So, ini para mag-invite hin mga foreigners nga mag-retire dinhi. Siyempre, magdadara hira nira kwarta, may visa deposit, dinhi maukay, magastos. So, asya ini an primary consideration han tatay ni President Bongbong Marcos. President Bongbong, oo. Ngan an amon first chairman hini, hi Madam Imelda Romualdez Marcos. So, maiha na ini actually. Nag-celebrate kami han 40 years last year. Oh. So, asya iton amon opisina. Na-cater ini hin mga foreigners nga karuyag mag-retire dinhi ha Philippines, and also former Filipinos nga diri hira nag-a-apply hin dual, pero karuyag nira mag-reside permanently here in the Philippines. So, nahatag naman kita hini nga visa. Tawag hini nga visa is SRRV, Special Retirees Resident Visa. Asya ini. Asya ini ini-issue hit PRA. So, attorney, it nga sinisiring ni mga former Filipinos, iton nga mga Pinoy talaga ha dugo, pero pananglitan nagtrabaho na, nag-reside na, nagin mga, ano it nga green card holder na dida ha Amerika. Nga pag-retire nira, plano kunta pag, siyempre, pagbalik nganhi ha at upod it ira AFAM. Waray problema hiton nag-a-apply hin dual. Pero may mga countries, pareho Japan, Germany, nga hin pipira pa, nga nadiri hira nga it ira citizen mag-dual. So, it mga Pilipino naman nagkakaasawa, nagiging citizen na hit Japan, hit Germany. Karuyag nira mag-reside dinhi ha Philippines para di na hira mag-in-extend hit ira tourist visas. Na-apply ha amon, pero guti la, barato la it ira visa deposit hini, courtesy ta ini hit aton mga former Filipinos. Courtesy, siyempre. So, komo world's number one retirement destination for 2026, does it mean, attorney, nga it Pilipinas nakaka-attract hit pinakadamo nga foreign retirees nga magbabakasyon o di ngani magre-reside na dinhi ha aton nasod? Diri, ina-assess in nira every year. So, han ira mga in-interview nga tanan, nga mga potential retirees, ngan mga retirees na in different countries, nalabas nga an number one, it iba ngani nagkakabalhin, Pilipinas na. Pilipinas. So, asya iton. Oh, so, given na nga it mahusay, maghusay nga beaches, tas iba pa nga mga natural tour destinations, of course, ano it aton pagka-Pilipino nga bantog komo hospitable people, mapaso, warm iton smiles, friendly. Iton, iton. Oo. Ate Ruth, pirmi hira pinapakianhan, labi na dinhi ha Philippines, pananglitan didi pag pareho man hit kuan, green card America. Nahatagan na ngani hin visa, nag-uot in hira didi ha opisina. Ngan, labi na iton iba nga nag-i-inquire didi hit iba-iba nga mga bansa nga iniadto kami nagpo-promote. Pinapakianhan hira, o ginyaanhin na hira, kun kay ano, ano nga mga rason nga karuyag nira dinhi ha Pilipinas. Iton ira kadaklan number one nga reason, iton Filipino hospitality. Iton welcoming attitude hit Pilipino. Kay siguro di kita la it na-smile na, welcome ha ira. Didto hit iba nga countries, it katigurangan, pareho di na pinapansin, it iba ngani. Oo. Ikinakadto na la hit mga nursing home, di ba? Pati ha Amerika. Bisan it mga anak, ikinakadto nira para diri na hira nasasagipo. Ano. So, asya iton it ira number one nga rason kun kay ano nga it Panama, siyempre, lower cost of living. Kun it ira pension pananglitan, $1,000 o 1,500. Hinganganhi. Na, dako, kay barato man, low cost of living. Oo. Kayang-kaya nira ka, pananglitan, kun may nira 1,500 US dollar nga pension, 90,000 na pesos na kada bulan. Dinhi ha at, oo. Oo, dinhi ha at. Kun so, very comfortable European na ka, mga 100,000 na iton. Dinhi nga im gagastuson kada bulan. So, it iba naman, pareho it mga Koreano, para mag-aram hin English, mga Chinese English, it ira mga anak, it iba nagka-college la man hira dinhi. Kay it kag-anak ngani kumuha hin retirement visa, wara na visa it anak, pati student visa, libre na. Ngay-an. So, asya it usa nga attraction nira, hello. Oo, oo, oo. So, asya ito naman, it iba naman nag-i-invest dinhi, asya it ira mga rason. It iba naman, second home nira. Labi na ini may mga harsh weather, mga winter, didto it ira mga lugar, pareho ha Korea. Medyo turutigurang na, na-escape hira, so nasisingan nga Pilipinas. Kay maupay it klima. It iba na, pareho ta, mga pag-relax na la. Pag it iba, nag-iya sila dinhi hin golf. Ganyan, namamasyada la it mga Pasyada. Naapin, kuan nga to, nabalik nga haw. Oo, nagpapatan. Kay ano na ngani, oh, ano na ngani an mga Koreano? Pareho mamabarato pa nga ma-fly hira nganhi ha Philippines, mag-uyas hin golf usa ka adlaw, kontra hin mabayad hira hin pag-uyas hin golf didto ha ira. Mamabarato pa nira. So, magpapakanhi. So, actually, the mga mga nakakakayir ha ira. Kay ano nga na, yan hira ha Philippines. Asya ito. So, attorney, ano man it mga bentaha hini nga world recognition ngada hit mga masugad ha amon mga ordinary Filipinos? Ano it makukuha ta hini dinhi? Labi na ha mga barangay, ha mga burubungto, ha mga lugar nga aada hira, damo hira dida nga mga retirees. Hit aton bansa, dako it economic impact hini nga aton mga retirees. Kay as of this time, may-ada ta na around 60,000 plus 60,000 nga mga retirees. Upod it anak, upod it asawa. So, i-multiply ngani it nim. Ha pananglitan la, may-ada nira usa nga driver, ngan usa nga kasambahay. Helper, oo. Helper. Times two. Di more than 100,000 na it nga ira empleyado nga Pilipino. Ano, job generating ini. Generation. Pero more than one half ha ira nag-i-invest. May-ada mga negosyo dinhi. Mga restaurant, so gaiton, mga kun ano-ano nga negosyo na nakakabulig hit at economy. It diri ta kinikita iton dollar reserve. Kay iton visa deposit nira, it requirement hini ngay-an, pag more than 50 years old ka, 30,000 US dollar it ira deposit, pinakaban dinhi, yadi it ha bangko under their name. Pero 40 to 49 years old ka ngani, 50,000 US dollar, yadi it bangko. So, dollar reserve na in it Philippines. Asya ini it dako nga impact nga diri ta nakikita hit ordinaryo. Pero iton iba nga economic benefit hit Pilipinas, damo ini, nagti-trigger ini kay kun nagastos kita hit tourist nga masingan ha Philippines, hira, it akon hin ngaran ha ira, long-term tourist. Kay nagpipinanmasyada man ini hit at mga tourist spots dinhi ha Philippines. Kay wara naman hira bibinuhat, may nira kwarta. Makadto ha Boracay, makadto ha Baguio, asya na. So, nagkaka-generate ini hin income or employment hit aton mga good thing nga mga negosyo dinhi ha aton. Nahinunumdom ak, Mano Tony, hi kuan ba, hira Mana Ani nga Ong? Hi Sir Richard. Ada it hira hit iyo registry? Or diri la ak kuan. Pero pwede ta kita. Pero at ginkikinulawan it amon database, dinhi ha Region 8, may-ada ta mga 300. So, diri pa na siya it kuan, kunta, diri pa famous nga retirement or well-known nga retirement destination iton Region 8. Ngay-an? May-ada ta mga 300. Dinhi ha Eastern Samar, kinita ko, may-ada mga 21. Diri la ak nakukuan kun ano nga bungto. Pero didto hin iba nga mga lugar, tagdamo. Tagdamo didto nga. Siya, adto naman kami pagko-concentrate hit am sinisiring nga mga programs para ha ira. Para ma-integrate hira dinhi ha Philippines, para di naman siniring nga kahuman na katagi hin visa, pinababay-an na kami. Diri, inaataman it nira. Asya it gamit it am opisina, pag-ataman ha ira, nga mag-enjoy hira dinhi. Ginagastusan iton na iton, dako it budget namon iton ha ira. I think aside dida nga consideration or lakip hit iyo mga programa, ini nga pagtaga health, pagtaga hospitals, accessibility hit medical attention, medical institutions. Asya daw it ira una nga ipinapakiana kun hain hira pagre-retire. So, normally, dida hit amon database, kadak-an yana ha NCR, mga almost 50%. Kasi ito ira pinapakiana iton health facilities, oo, medical, importante. Kun hain hira. It iba naman, ita karubata pa, it golf course, mga Korean, so, iton, it mga Hapon ngani, karuyag harani hit beach, so, iton. Oo. So, asya ito ira mga consideration. So, attorney, pero ha health, okay, sige. Ha healthcare, dagko na, damo it at mga hospital dinhi nga pwede na mag-accommodate ha ira. May ngani nira private health insurance abroad. May-ada ta partner nga company, yana ngani ni, sinisiring nga Bright Care. Nga siya it mag-aasikaso para ma-access nira it ira HMO dinhi ha mga dagko nga hospital na wara na hira asikasuhon. Kumbaga, asya it nagli-link para magamit nira. Ngan may namuha hit PhilHealth, pwede na mahira hit PhilHealth. May discount magpa-member. Asya iton. Nakikita ko naman ha long range nga ano, magigin, sugad hin magkakaada hin domino effect kay, siyempre, it ira mga anak or mga relatives, pananglitan, mga kasuokan nira, mahihibaro nga maupay hira dinhi, na-enjoy hira dinhi, maengganyo naman pag-retire dinhi. Mati kadamo la. Asya ito. Actually, yung word of mouth. Oo, word of mouth. Ini nga mga YouTuber, ini nga mga nagblablag nga yaan nila ha aton. Asya, actually, damo ini nakakaengganyo. Labot la ita marketing activities nga ginbubuhat iton. Oo. Iton opisina nga dako damo it amon budget. Iton nga mga vloggers, attorney, apit hira dida hit nga mga, hit iyo ginseserbisyuhan? Diri, diri. Diri, iba la it hira. Iba la iton. Pero, it amon marketing, it amon opisina, makikita na in may-ada nam didi, iton usa didi, it ads and promo division. It division chief ngani hini, taga Dolores, si Attorney Barbie. Hi, Barbie. Romuar. Yeah, naghimo na it hira, kompleto na it. May-ada PRA nam dida hit YouTube, Instagram, TikTok, podcast, iba ngani hit, kay maaram ka diri mga senior di. Aw, iton kayang-kaya nira Barbie. Labot la it mga advertisement dida hit mga flight magazine. Didto, CNN ngani, nag-a-advertise kami, mga sugad, labot la iton, mga iba-iba nga international magazine. Wow, kadako it iyo budget. Kay mahal, mahal talaga. Oo. Mahal, mahal. Dollars pa it iba, dollar. Pero it nakakaupay kay it am opisina, diri man kami naaro hit pundo hit GAA. Kalugaringon nam nga kita it ginagastos hit opisina. It katunga ngani nam hit kita hit kada tuig, ibinabalik namon through dividends ngadto hit national government, national treasury. Kasi may it balaod kay government corporation man. So, one half hit am annual income, ibabalik nam ngadto ha national treasury. One half. One half. Cumulatively, ngada yana, naabot na han, tikang kunta han kahimo hini, more than 3 billion na an nahiamot han PRA ngada han national government. Wow. Kun may-ada pa bag-o nga mga programa niyo nga karuyag nim ig-istorya, attorney? Okay. Kun yana, yada la kami iton kuan, iton ira kuan, yada la hit visa deposit. Pero yana, kay yadi mahak kami hiton, ano, labi na ako hiton corporate planning. So, ina-allow na namin iton investment hit at mga retirees. Hit ira visa deposit, pwede na ipalit hin mga shares of stock hit at mga corporation nga yada hiton mga economic zone, so mga sugad hiton. Ngan usa pa nga ak nahingangalimtan nga kun kay ano nga yaan hira. Kay damo na man it aton mga retirement facilities dinhi. Mga nursing home, assisted living facilities. Damo na, di la kita it maaram. Pero nagkalat na, damo ha Cebu, ha Baguio, dinhi ha Parañaque, ha Pasay. Ngan karuyag nira kay mamabarato. Kahaman, di ba, best kita hit mga caregivers? Oo. Mga nurses. Well known kita. So, talagang na-attract hira nga duminhi ha Philippines. Kay maaram hira nga it mga caregivers, it mga nurses nga yana hit mga retirement homes, facilities, mga Pilipino. The best in the world naman. May puso. Barato na, siguro katunga la hit ira gastos kon aada hira hin retirement facility ha US, sa kuan, kay man, mga Pilipino pa it yaanhi. So, bonus talaga ha ira. Tama, ano? So, hain ka man ma-retire? May ha pag-aada, ano? Hain, balitaw it im dream retirement place dinhi ha Pilipinas, kasya it aton break time chika question. Pag-answer dida ala. Hain. Ano, ano? It imo dream retirement place, hahain, ngan kay ano? Ay, ako ngani, aada gad la ha Lunang. Asa? Dida ha Lunang. Dolores. Hi ako, atak ha Lanang. Dida ko an urugyasan. Ay, ano nga urugyasan? Nagpi-pickleball na dida. Aw, ito. Dida ko na court dida. Oo, ha Lunang. Okay. Iba pa nga mga kuan dida. Kay man, karuyag ko mananom hin avocado, nga hin, kay mahal it avocado. Oo. Hin langka. The best pa daw may tiya, hit iya, ano, no fat. Asya tak dream retirement. Oo. Manananom ak, nag-order na ngani ak hin mga seedlings nga. Yes, mag-upay. Oo. In nga, ano daw la, ano, inin, uy, ngay-an, ano, yan ay, belated Happy Father's Day ngay-an, yana han Sunday adto. Ay, thank you, thank you. Ngan, congratulations. Iton, swerte it kami, it mga tatay. Oh. Ka, nga may-ada gihap Father's Day. At least, sa kaadlaw, malipayon kami, ino-honor, sineselebrate. Pero 365 days, it iba hit nga 364 days, Mother's Day. Mother's Day, ubos. Oo. Asya nga malipayon kami, nga nagpa-Father's Day, at least one day. Di kami it boss. Pero hikamo la gihap it nagasto ada. Di ba? Hikamo la gihap it nagasto. It iba nga mga adlaw, Mother's Day na pirmi nga tanan. Pareha. Oy, congratulations ngay-an, ha, kan Jed. Thank you, thank you. Oo. Summa cum laude at hiya, di ba? Asya. Didi na ngani ak hibaro han nakanhi. Pagkita ko nga nakatoga, kontento na ak nga graduate hiya. Oo. Di ngay-an ak maaram nga may pangain-honor. Diin at nga school? Didto hiya ha Middle Georgia. Georgia. Ha US. Iya mami. Oo, regards kan iya mami, kan Liz, ngan kan Miko. So, ano it imo parting shot, attorney? Sabi na. Oo, hello. Parting shot mo, Mano. Nabati ka ha im? Hello. Okay. Oo, nabati ka ha ak? Bakit nawawara? Ah, nawawara kuno. Sige. Ginubot daw na ada. Oo. Microphone. Nabati ka ha ak yana? Hello. Oh. Hello. Hello, yana, yana. Yes, yes. Okay na. Oo. Parting shot, Attorney Rivera. Nga hin pangumusta na maano? Sige. Nalilipay la ak, medyo maupay gihap dida ha aton nga Eastern Samar, kaya naengganyo talaga hin pag-uulit. Every now and then, it aton mga opisyales dida talaga, nagbuburublig. Public service na, it nagbuburublig, nagkakaurusa, nagbabarakyang, malipayon. Pati ha probinsya, kami didi ha Dolores, urusa, burublig. Asya it makalilipay. Yes. Ngan malipayon it mga tawo nga nakita hit mga lideres nga nagkakaurusa para hit kaupayan, ano, Mano Antonio? Pero balik la gihap kita kanina, namamati ak han nagpe-prayer ka, kinahanglan ta la gihap hin pangadi. Labi na ini nga linog nga, para makaharadlok ngan asya it bumisita ha aton dida. Sige, wara ka iba nga pangungumustahon? Diri ta oras. Ay, makadto man ako. Aw, kadto ka. San-o? Personal na la. Okay. Okay. Thank you so much, Attorney Tony Rivera. Okay, thank you, thank you also. Yeah, Philippine Retirement Authority. Hiya an department manager ha corporate planning han PRA. Damo nga salamat, Mano Antonio. An aton oras, 43 minutos an nakalabay han alas 3. Ngadto anay kita hin importante nga pahinumdom. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Magandang araw, si Dingdong Dantes po ito. Sakaling magkaroon ng landslide sa inyong lugar at kinakailangan niyong lumikas, huwag munang babalik agad sa bahay nang walang go signal ng mga otoridad. Intayin ang abiso nila kung ligtas nang bumalik ng inyong bahay. I-report kaagad kung may nawawalang kamag-anak, kaibigan, or kakilala na baka na-trap dahil sa landslide. Kapag nakabalik na sa bahay, i-check ang mga pundasyon nito kung may sira o ligtas pa bang tirhan. I-report sa otoridad ang anumang nasirang cable ng kuryente o naputol na mga linya ng tubig para agad na maaksyonan. Kahit na tapos na ang sakuna, kailangan pa rin tayo mag-ingat, ha? Hashtag Panatag ang may alam. Maging panatag, Pilipinas. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ngan nagpapadayon kita ha aton break time, yana nga adlaw han Miyerkules, June 24. Uy, happy, happy birthday ngada han mga nagse-celebrate, nagtitigaman han ira kaadlawan yana. Adi, ipakita dida it picture, Engineer RV. Kay espesyal ini. Tikang kan Ate Erlinda Rivera han Pasay City. Siring niya, "Hello, Baing Ruth, ipababati ko sa'yo itong manugang ko, kaarawan niya ngayon." Sino? Adi. Ito ang asawa ng bunso kong anak na ikinikwento ko pag taga-bisikleta. Tamang-tama, nandiyan ngayon sa Dolores. Ay, aada hira. Nagbakasyon, babalik na sana dini sa Pasay, nalilibunan. Kasi masama ang panahon. Aw, ngadto ha Luzon, ano, masama ang panahon. Sinumatan ko nga babatiin ko siya. Nasa Barangay 15. Ay, at Halunang, didto kanda Mayor Tony. Siya, sa tiyo niya na si Kagawad Aurelio Obon. Oy, maupay nga kulop dida, Kagawad Aurelio Obon. So, happy, happy birthday to Marlene Obon Rivera. Happy birthday, Baing. Tikang kan imo mother-in-love, Ate Inda. Hey. God bless you, ha? Happy birthday once again, Marlene Obon Rivera. Enjoy your vacation dida ha Dolores. Okay, magbabasa na pada, ano, han mga istorya pag taga-retirement. Kon hain niyo plano. Hala, ngadi ak han akon timeline. May-ada unam. Wow. Nasiring. Hala. Newest. Ay, hi Arlene, hi Arlene. After retirement, mauli ak ha Libas for good, ate. Ungod man, ano, kinahanglan nga balik. balay. So, itak naman na aatod hi Miss Rosie Rivera, adto ha kuan, ha Luhang. Hello, maupay nga kulop. Happy break time ha iyo dida ha Luhang. Rosie, tikang inhi ha Singapore. Alexis, uy, aadi hi Alexis Alamin Balutabot. Hi, Alexis, an aton intern. Maupay nga kulop, Ma'am Ruth. Happy break time. Para ha ak ha Korea. Wow, ati ha Korea. An mga Koreano naman, napakan ha Pilipinas. Karuyag ko ma-experience kasi it snow ngan maupay kasi liwat it ira lugar. Kun dinhi naman ha Philippines, karuyag ko ha Palawan. Maupay kasi didto it ira environment, it ira resort ngan malinis. Ay, thank you, Alexis. Totoo naman, ano. From Joel Lazarra Katuday of Saudi. Ha paraiso po, ate, ha Iraya. Iraya. Nakapalit na ak, ate, hin lote didto. Harayo hit polusyon ngan aringasa hit bungto. Wadahan pag-garden ngan haluag iton akon kikitaon. Wara ka pa ngay-an kakontento dida ha Bonghon, ha, Joel? Nasingat ka pa ha Iraya pagparok hin katunaan nga magtaba. Ngan mabati ako, ate, han huni han katamsihan nga akon hin pagmat-an ba han bata pa ak hin araan ko. Simple living, full of love and happiness. Wow! Thank you, Joel. Hala, mga igkasi Dolores nun maini. Hinunsya naman, Hunsya. Hi, ate. Good PM. Happy break time. 3 years from now, ma-retire na ak hit ak work didi. Karuyag ko mag-stay hin presko nga lugar, pinili ko ha San Miguel, Buliran, Bulacan. Ay, aat na maya Katagalogan. May-ada ko guti nga lote napalit, hihimuon ko nga piggery and duck farm. Tapos magtatanom ak hin mga utanon. Maupay didto, ate, kay lugar nga presko iton hangin. For how many years nga ha aircon la ak nga hangin an ak nalalanghap. Karuyag, aday, adto na hide ma it ando-ando. Ano ba adto nga napindot ko? Sige. Na-more pa ak hadto. Sige. For how many years nga ha aircon la nga hangin an ak nalalanghap? Makakalanghap la ak hin presko nga hangin pag winter. Sobra naman liwat hin taghom nga masuol ha kalawasan. Tapos, it sura paksiw, it karuyag. Oo, dek, ano ngin-aga, pamahaw. Ngan hinatukan nga utan. Tara ada, ate, na-imagine ko la, kaupay la ada. Talaga, quiet and peaceful nga life. Yehey! Kaupay na, kontento kita iyo, haglabang istorya. Okay, let's go to Arizona, USA. Nasiring hi Neel. Hi, te. Good afternoon. Dida ha iyo. My dream retirement would be ha amon barangay, ha Padang. Wow, Hernani. Happy break time dida ha Padang. Especially didto ha uma, nga puno hin mga utanon, hayupan nga hin mga tanom nga bukad. Hay, someday, siring niya. Salamat han pagbasa and God bless you po. Thank you, Neel. Okay, asya adto, ha, an mga igin-share. Ngadi naman kita ha aton mga ka-live stream. Adi, nagkaulpot hira Jake Richard Bandoy. Happy break time, Te Ruth. Kamakaharadlok, ano an nahinabo ha San Jose National High School, Tacloban City? Kaudog, maupay na la kay nalakat gihap it hustisya. Oo, pinanginginano hit aton gobyerno. Ngan, adi pa kaunhan. Ay, nabasa ko na, ano, an imo, Atod Mylene. Ay, anay, anay. Happy break time, everyone. Mwah! Ako, ak dream retirement place ha uma. Ha Malaintes. O, mag-aanyaw kita. Ha Bonghon. O, ha Bonghon. Kay karuyag ko magtanom nga mga bukad Bulad pa daw siya, adi. Magtanom hin bulad. Magtanom hin mga bukad palibot hit natad, tas ta may mga alaga nga manok, ta may matugaok hit aga, tas may-ada tutukdagan hin ugimas pag-aga. Tas nag-aaragaw hira hit pagkaon, mahidlaw ko mait, ate. Ngan, isa pa, maupay ha uma pag di damo it anyaw, diri damo it nagpapatugtog. Ita karaoke, ano nga, full blast it volume. Maupay it antaw, ano, hit mga pag-aranyaw. Na danay na kasi nag-aaragaw hit istasyon, suga hit. Thank you, thank you, Tud, Mylene. An mga amen daman ha, Idam Arlene, Atud Mylene, Ate Inda. Tas si Amy Dauz, maupay nga kulop, Ate Ruth, happy break time ha iyo ngatanan. Thank you, Amy. Ay, nagtawa, pakpak adto. It iya place kuno, Pangasinan. Ada ka Pangasinan o asya it im dream retirement place? Leonila, uy, hi Leonila Alido. Maupay nga kulop. Happy break time ha iyo dida. Bye-bye, one. Ngan hi Denny Abenales, Abenales. Maupay nga kulop, mga kasangkayan ko. Dida ha bukid Gadgaran, an pamilya ni Hener Bahado. Tulaan. Ngan Boyboy Dalina. Watching from Villamor, Pasay. Uy, ada ka ha Villamor, Pasay. God bless. Happy break time. Thank you, Denny. Ngan anghod Tere, di pa man ak nagfo-for good, kaya waray ko pa kamote. Kamote, an taran man. Oo, enjoy, kay bata pa man ini, anghod Tere, anghod ko balitaw. Kay pag-share gad la kuno, siring niya sangkay Mylene. Aw, kuno niyan na la, okay. Presi Reyes, hello ate, magandang hapon. Alayon pagbati ha akon apo nga hi Alea Eleuterio ngan hi Camille de Dios. Salamat, God bless us all. Thank you, Presi. Imo apo hi Alea, ano, ngan hi Camille. Romana Alidon, wow, ma'am. Hello. Romana, hain ka? Kagawad Mirna Palines, han Sulat. Hello, maupay nga break time. Greetings kan Nanay Nene, ngan greet din sa akon sis. Welcome home and enjoy your vacation. Oy, from London iton nga iya sis. Kaupay, nagbakasyon hi ma'am. Ngan, ay, wara na. Okay, maupay, ano, naubos ta. Sige, wara ngani kita pakapagpatukar hin pahalipay. Buwas na la, ano. So, dinhi kita natiklop na han aton break time table. An ngaran nira Chief Tech Joey Policarpio, Admin Boboy Robin, ngan siyempre, Engineer RV Radios, siya an iyo ka-break time ha kahanginan, Ate Ruth. Nagpapasalamat. Maupay ngahaw nga kulop, hasta la vista. God bless. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal. Nagpatuman an Saint Mary's College of Borongan Incorporated hin istrikto ngan obligado nga inspeksyon ha mga bag nga han mga estudyante ha ngatanan nga entrance han eskwelahan tikang Hunyo 23. Ini nga pitad in ginbuhat kasunod han makarimadima nga insidente hin panmusil ha San Jose National High School ha Tacloban City komo kaparte han pinahugot nga seguridad ha sakob han campus. Ha ilarom han bag-o nga palisiya, mahugot nga iinspeksyonon han mga gwardya han eskwelahan, kasugbong an mga tawhan han Eastern Samar Provincial Police Office an mga bag han kada estudyante antes hira makasulod han eskwelahan. Panuyo hini nga masiguro nga wara mahisusulod nga anuman nga iligal o delikado nga butang nga pwede magdurot hin kadelikadohan ha mga estudyante ngan mga empleyado. An report igin-file ni Kasugbong Penelope Pomida. 15 anyos nga suspect ha San Jose National High School shooting, kinasuhan na hin naglelel-en nga mga kaso. Pormal na nga pinasakaan han kapulisan han Hunyo 23 hin patong-patong nga mga kaso kriminal an 15 anyos nga child in conflict with the law nga nahidabi ha madugo nga pamusil ha San Jose National High School ha Tacloban City han Lunes nga ikinamatay hin tulo nga estudyante ngan ikinasamad hin 20 nga iba pa. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Ha kaulohan naman nga balita, President Ferdinand Marcos Jr. abierto para han mga proposals nga igdiri, ig-ban an bayolente nga mga online games, ha butnga han mga concerns mahiunong han posible nga pagin-impluwensya hini ngada hit mga menor de edad. Ha usa nga press briefing ha Palasyo, nagsiring hi Palace Press Officer Claire Castro nga ini nga issue in ginhisgutan katapos han reports nga usa han mga minors nga involved dida han panmusil ha Tacloban in usa nga avid player o sidngon ta adik pag-inuyas hin bayolente nga online game. Samtang DepEd nakatutok na ha paghatag hin psychosocial interventions ha mga biktima han pamusil ha Tacloban City. Ha bawbaw han sitwasyon an kontrolado han Department of Education an nahitabo nga insidente, an pagpanginano hini didto ha San Jose National High School. Segun mismo kan Education Secretary Sonny Angara, largo hira nga nakipagsumpayan ha iba pa nga ahensya han gobyerno, sugad han Department of Health, DOH, DSWD, ngan magin ha mga awtoridad ngan lokal nga gobyerno para maaksyonan an insidente. Nagpadara na daman an DepEd hin mga guidance counselors para mabaton an psychosocial needs han mga biktima han insidente. Aminado hi Angara nga ha haluag han nagin danyos han insidente, in kadugangan nga ayuda pa an kinahanglan para han psychosocial interventions han mga biktima han shooting incident nga aada ha trauma. Samtang an Philippine National Police, PNP, inasuportar han pagpahibub-i han age of criminal liability. Ira ginbabalanse. Ginkokonsiderar nira nga hingada ha 12 years old an paghabub-an han criminal liability. Iginsabi gihapon han Philippine National Police nga basar han ngatanan nga mga indikasyon, ira nakit-an nga haros sa kabulan nga ginplanuhan han mga suspects an makarimadima nga pamusil. Samtang an Department of Justice amo in nanginginano yana han posibilidad nga diri la simple nga kaso hin bullying an nahitabo didto ha San Jose National High School. Ira ginsususi an anggulo hin extremism. Igindidiri han CICC an uyas nga gore box katapos han insidente ha Tacloban. Igin-anunsyo han Cybercrime Investigation and Coordinating Center kon CICC han kakulop nga adlaw Martes an temporaryo nga pagdid-an ha online game nga GoreBox katapos mahi-report nga ini in agsub daw nga gin-uuyas han usa nga suspect han pamusil ha Tacloban. Segun han ahensya, nasabi nga uyas nga igin-describe online komo chaotic, physics-driven sandbox game in iba-block ha sakob hin pira ka adlaw komo parte han padayon nga pag-imbestigar han mga awtoridad. Ug ha katapusan naman nga balita, dinhi aton nahikay nga international news. Didto ha Germany, may-ada hira kinalilisangan nga poisonous nga caterpillar. An hitsura hini in pareho hin basil, baga dinhi ha at, pero ini in diri la yano nga basil kay ini in makahihilo. Ira naman ini ginmamalaka pupuo ha pagkayana kay delikado ha mga tawo. Ginsirahan nira in mga parke ngan iba pa nga outdoor spaces didto ha Berlin para masurapo an nasabi nga tarhug ha panlawas, poisonous caterpillars. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita ha Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas.